nangpachetong pini ladak press meet kipi pon nangpachetong pon dak Kro Sarthe lapen Dhoniram Teron lapen pini itum Chinthong BDC ex chairman Senar Sangho lapen kadokave korte abang rong rup asar rong asor kadokave ta dak nangchetongdun. Labangso press kangni pon alamthe abang lapu helo je non kedobom CEM sir Doctor Tuliram Ronghang itum aphan kamatha pon mesenlo, rong asor aphan kadokave nangkelang pon mesenlo. Lasi labangso APC a-office abang ke dak Amtreng alongsi kebi ponji pu alamthe nelitum aphan nangpilo. Lapen nelitum rong asor seta nelitum dak Amtreng pu Hanse arong lapen ene ladak Amtreng Kro arong seta nelitum dak adim longle nelitum bilo. Longle ta longlo, nelitum longle ta kave, longle ta non do-etlo. Lapen labangso office kevan cheng ahut abang ke kedamtang Prodip Rongpi EM, akehai PC in charge alangli dobom ahutsi labangso office abang ke temporary hisap dak Amtreng inut edon ahem alongsi labangso office bilo. Ningkan 2022 labangso ansi labangso office kebi pangcheng ponlo. Lapen labangso ahut ta non kedobom Rupsing Teron MLA akehai, halabangso arni ta alangli ta dolo. Lasi non pu an seta non ta daksi bibomlo. Nelitum ke ning aronglo. Labangso office dak Amtreng si kethir longplong pabon, bilong pabon si nelitum ke kadokave rong asor anta ning chethelo. Lasi halabangso ahut pen non pu sitame halabangso ahem along office kebi sitame pini anta bhara kadokave ta nelitum pehang longle, bhara kadokave ta pipe. Labangso office dak bilong chiji eme pusi pini arni anta. Anke non nelitum abang non ke angtan angtan pen khobor nangli thu ateng, abirta nangli thu ateng pulote labangso office abang ke nelitum karjulong ateng pulo tangte dak bilongle, ha Bhoksong si ponthu dajik si arjulong. Lasi nelitum abang ke pini ke press meet nelitum langpet pen ning nangkok alamthe lapu helo. Labangso office abang ke nelitum dak Amtereng a-DPO office Amtereng anong si kedolo apot nelitum abang ke ladak bivek nangji, nelitum ahin pen kacherai ateng pulote nelitum ke dak pen ke pechon longlelo, laso office abang ke dak bilongvek nangji pusi nelitum ke kachingvai kadokave pen ta chekroi atlo. Lasi nelitum rong asar rup asar ladak tebok tere rong throksi angkang arong asarthe atum amekar kedo-an seta nelitum abang ke labangso office abang ke along kaprek ke pon longlelo, dak Amtreng along bivek nangpo, laso apar Amtreng alongsi nelitum ke alongle ta nelitum ri rongni rongni arat nelitum risi longle ta non longlo. Office kebi alongle ta nelitum longlo, lasi dak kevek nangpo pusi nelitum abang ke cherailo. Lasi dak Amtreng ta nelitum ta angkang thidung ingsamri isonbak ke department office dovek nangji, ansi ke alon amata ave, ansi ke la kedam kevang atovar ahei ta nelitum ke alon dodedetlo. Thangnat department office ave pen ajok nelitum ke Amtreng ke ingsamri nangnat, lasi la ison an ke nelitum aphan panong tanglo, angsong pen ta AC office dak DPO office ke Amtreng pusi amen dolo. Lasi laso Amtreng pen ke lake nahok achon longlelo, Bhoksong ta pon longlelo, nahok pon longlelo, dak nelitum ke longvek nangpo. Lasi neli lamthe rong asar ahin alamthe abang neli pini ke neli abang neli lamthe lo pusi ingtontonglo, lasi kadokave pen ta kardom pajiriksi neli ingtontong, kardom. Ke Mongol Sing, Amtreng ako sarthe. Lasi pini press meet kehang nangkok ajoine ke lalo pini Doctor Tuliram Ronghang sir pini nelitum ahin pen si akardom nangpilo. Lasi an pen pini aro PHE in charge Mongol Sing Timung sir akehai, laso pen thulang aro nelitum IEM sir Duar Amla Prabhat Chandra sir, lasi nelitum nangtum aphan nangchoningri alamthe abang ke non hejong ta alangli asarthe dak kaningjelo, puthot seta nelihin pen ta thethe pu ningje nangji pusi nelihin pen ta thethe pusi nangpachini ason iklo. Lasi Nelitum ladak ningkan suri hini ra tarik 21 dak pini PHE subdivision pu kangpupon. Lasi nelitum ahin penta Amtereng pen mangta nelitum proper Amtereng, nelitum Amtereng det kali, proper Amtereng ladak rong kep rong krepho do, lasi nelitum tangta ining karong lo. Lasi ladak abang non nelitum kachiningri kangtung ke karjulong angkrak pen abang ke dak abang pen terek ponploji pusi nelitum asapso ningduk asonsi chetheklong. Lasi nangtum Doctor Tuliram sir aphanta lasi neli chiningri neli ahin pen abang ke laso office abang nohok ta pachonche ra Amtereng area angbong, Amtereng vek le bi vek ni pu alam abang ta neli ahin vangve. Lasi proper Amtereng along abangsi bipon nangpo, lake le haparai tame nohok sitame prai la proper Amtereng along abangsi bipon nangji. Lasi neli ahin penta chiningri kangtung. Lasi aro sir abang ta ansose nelitum aphan nangpi asonte nelitum ta ning arong parlo, athema dak abang ke office ajat abang ke dak isi ta ave. Lasi nelitum abang ke halaso kau pining arni pen abang ta nelitum ke ning arongpiklo, laso office isi division nangpi pen abang ke pini non kacharibom Team Karbi Anglong atum aphan sita nelitum ining isi ining arong pen ining kethe do. Lasi neli ahin pen abang ta nangchiningri. Lasi dak kachetong do rong pho rong throk, rong throksi nerkep bak ta do do. Lasi nanglitum aphan sita nelitum batai an pen kedamtang nelitum nangtum aphan Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sita nelitum chiningri alo ta puthot nelitum nanglitum aphan nangpajirthu, athema dak pen abang ke nohok ta terek pon nangnelo pusi nangtum aphan aro chiningri alo ta neli pina nangpithu. Lasi nelitum dak proper Amtereng abang ke nelitum aphan abang ke laso office abang ke nohok ta pachonche ra dak proper Amtereng alongsi bipon nangpo pusi neli ahin pen ta isi ning kethe asonsi chemathalo. Lapen nangtum Team Karbi Anglong ahin pen abang ta pini nangpiponpo, pini kacharipon, pini BJP asorkar pen sita nelitum aphan nangkanghonpon doponpo pusi nelitum ahin pen ta neli ahin pen ta isi ning chethe dolo. Lasi neli lamthe abang ta ko-ansi iton.